Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Ndiza neendaba ezimbi ke bethunani ezitrendayo ngalo mzuzu on social media, apho ke umfana ogama linguBafana Ngwenya waseHammanskraal kwindawo ekuthiwa kuseMahubane ethe wathatha ubomi begirlfriend yakhe egama linguRhawugele Siyema. Into enzekayo ke uRhawugele lo kuthiwa ebethandana nalo mfana uBafana, and then ke relationship yabo kuthiwa i-toxic, bebesilwa nokulwa bebambana ke nangezandla. Kwacaba ke uRhawugele ingathi ndazi uyahlukana naye, and then ke umama ke wamcebisa nabafumane i-protection order against lo mfana kuba ke kuthiwa bemhlukumeza. So umfana ke lona nanku ndizawudlala ivideo yakhe into aye wayenza. Uye wathatha uRhawugele wamhlaba bekusethaveni kuthiwa kuseDubai phaa eHammanskraal, wamhlaba wambulala phofu wamnqumla umqala, and then yonke laa nto emeko begqibile umnqumla umqala wenza ivideo wasweleka ke apho. Ugqiba kwakhe wathatha laa video wayifaka on social media, and then ke wenza nezinye iivideos ke ecacisa yonke le nto uba uRhawugele lo ebemenzela yonke into, umamakhe notatakhe ingathi like bengamhoyanga, ethi make sure unezinto emnika imali, so uthi yena ke ngoku ebeyuzwa nguRhawugele lo, otherwise ke wabe ecela amaxolo. Nanku ke uBafana khe nimamele ecacisa le nto yakhe. Guys, I'm sorry for something that I did today. Kamasa go to buy the I didn't mean to do that. I never planned that. As much as Nagarata Kawelo, as much as I've loved to the core, as much as I sacrificed every cent I had. Guys, I met Kawelo Alwala to that. God tried by all means to help Kawelo. Guys, I tried by all means to make things work between Kawelo. My Anyoko Milka. My everything Kawelo to music protection unnecessary. Guys, I'm sorry for what I did. It's just I cannot reverse what I did, and I'm supposed to be raising my kids, I'm supposed to be loving my kids, I'm supposed to be the perfect father for my kids. So we talk about one good system one. Police I never thought I never planned. I will like him kidney billion man and name come like the Dorite guys. And I was moving on with my life, so I'm sorry for what I did. I'm really sorry. I just hope for sometimes but sorry as I use on our as the scapegoat, as I use on our officiality. Because of my fellows I had about Waluring but provide that thinking more. They provide because of their love and they are being used. Kawelo news. And like Kawelo will not in big tenses, it might look. Did you de-escalate the game high? I'm sorry. I'm sorry to everyone. And Lena, I don't feel what I deserve for paid. Baba Mara, I know, but probably about to pay. Guys, marata. And then I never meant to do that. So I don't think there's anything that I can say to justify that. I'm sorry guys. Zindaba ezimbi kakhulu ke ezibethunani, especially nge-Women's Month. Ewe asithi khona inyanga apho amanina afanele ahlukunyezwe khona, abulalwe khona, kodwa iwesi xa kurizwa i-awareness yokuphatheka kakubi kwabantu besifazane kuwenzeke izinto ezinje, kuthetha ukuthi amadoda awayikhathalanga yonke loo nto leyo okanye awaziva izikhalo zethu. Now uRhawugele ke bethunani uyagxekwa ke nangabanye abantu abathile ku-social media. Abantu niyabazi bayaze bagxeke umntu lo uyingxwelerha, kuthiwa naye ngewayemamela umamakhe because mamakhe kuthiwa ebethetha naye abazali bakhe phofu notatakhe. Khona nevideo katatakhe endizawulandelisa ndiyenze. Umamakhe nje basede ke benze ne-protection order, kodwa ngokumfana ublame umamakhe uthi ngumamakhe lo. Andiyazi umamakhe bezawuhlala angenzi into umntanakhe ehlukunyezwa. Abantu ke bathi yeyi nale nto yoxela umfana zonke iindaba zakho okanye zakowenu, lo mfana uzive ngawuthi uyam-owna ngale nto uba ecacisa uba umamakhe notatakhe ingathi ebengamhoyanga, so yena kube bemhoyile beseyithatha eziba ngoku noba ngowakhe. So ngoku xa sengamfuni okanye behlukana okanye ngoku ejola ufila like uba uyam-owna njengoba sede enze le nto ingolu hlobo. Noba kuyinto nabethinani ke ayikho into enika omnye umntu ilungelo lothatha umphefumlo omnye umntu. Zithi ke i-reports uBafana ubanjiwe,
uzawuxoxa ngomhla we-25 ka-August apha kule nyanga sikuyo. Sawuyilandela ke le case siyibona uba izawuphelela phi. Enkosi kakhulu ke ngothi nibukele le video. Umam Mgobhozi uyandibona kwivideo elandelayo. Bye.